114 vaprat . Ma igaks juhuks küsin , et kas eilne tempo oli liiga kiire või kas ma saaksin midagi teha täna teistmoodi , et oleks lihtsam ? aga kell on 11 ja alustame. Nii siis ma lülitan enda kaamera jälle välja, et meie see ühendus oleks võimalikult stabiilne. Ja siis panen sisse nii, kas te näete minu töölauda? Ja kuna mul praegu on ainult üks ekraan, siis ma näen ainult seda, mida ma näitan. Ja kui juhtub nagu eile, et te minu töölauda ei näe, siis palun sellest valju selge häälega märku anda. Sest et ma chatti samal ajal ei saa vaadata. Nii. Ja me muide nende videost saab järgi vaatata, aga meil on ikkagi ka plaanis teha kõikide ülesande tüüpide kohta väikesed videojuhendid. Me teeme esimesel võimalusel need. Mis meil täna plaanis on? Plaanis on teha siis järgmisi ülesandeid. Kõigepealt lühidalt, mida me eile tegime. Eile me lisasime pildi ülesandesse. Siis tegime sellise ülesande, kus sai värvidega valida erinevaid sõnu ja igal värvil oli oma legend, mida ta tähendab. Sai liugurit kasutada. Videot panime mängima valikvastusega küsimus, kus on raadionupud, ehk siis mummukesed. Alustekst, pilt. Siis mitme valikuga tabel, teksti osa valikus saab ainult saab erinevate sõnade peal või lausete peal klõpsata ja selline ülesanne, kus on märkeruudud küsimuste ees. Mida ma täna teen? Täna ma kohe. Täna ma teen järgmised ülesanded. Selline ülesanne, kus on tekst ja sees on valikud, teksti sees, ehk valikvastustega lünk. Siis avatud vastusega lünk. Siin on sellised lüngad, kus lünga sees on vihje. Et kui siin peal klõpsata, siis vihja kaob ära, aga siin kursori juures on seda vihjet näha ikkagi. Siis selline pangaga lünk, kust all on sõnad ja need tuleb siis teksti sisse lohistada ja ristsõna ja avatud vastusega küsimus. Kuidas seda kõike teha? Uue ülesande loomiseks on siis vaja EASY sisse logida ja on vaja veenduda, et olete töölaual, ehk siis minu töölaud ja alustame uut ülesannet. Ja ülesandel on vaja täita kaks välja kindlasti. Ehk ülesandel peab olema nimi ja ülesandel peab olema õppeaine. Ma panen praegu ikka siia kompleksaine. Ja ülejäänud väljad jätan praegu täitmata. Ülesande loomisel siis tuletan meelde, et on kolm sakki. Üks on üldandmete sakk või metaandmete sakk. Siis ülesande sisu on,
on selles teises sakis, kus me saame vaadata kõiki lahendusi ja kus seda ülesannet on kasutatud, saab kolmandast sakist vaadata. Sellel ülesande sisu lehel on siis sisublokid. On sellised sisublokid, mis on ainult sisend ja millele laps ei saa vastata. Ja siis on sellised sisublokid, kus laps annab oma vastuse. Esimene ülesanne, mida ma hakkasin valima, sealt on valik vastusega lünk. Ülesande vastuse tüübid on selles vasakpoolses valikus tähestiku järjekorras. Valik vastusega lünk. See on meil siin kõige viimane. Ja küsimus või tööjuhend alati, et mida me sisuliselt tahame teada, otsusta. No, mida iganes on lapsel vaja otsustada. Nüüd on vaja siia saada teksti, aga ma praegu seda ei tee. Sellepärast, et eile ma näitasin, kuidas seda alusteksti teha ja kuidas seda kopra pilti. Kopra pilti siia kõrvale panna ja seda ütleme, teksti, seda kasti halliks värvida ja nii edasi ja see on üsna tüütu. Täna ma näitan, kuidas seda teha natuke nagu lihtsamini ja ütlesi ka, et kuidas me saame seda tüüpi kasutada teiste puhul. Ehk siis ma lähen uuesti ülesande loomise juurde ja valin malli. Ja valin malli teksti alustabel pildiga. Ja kasutan malli. Nüüd ilmus siia kaks sisublokki. Üks on siis alustekst, kus on juba see valike pilt näha ja siis siin on pildifail eraldi. Nii et kui ma nüüd tahan, et see sama vormindus, mis mulle tegelikult sobiks selles valikvastusega lünga puhul, ma võtan siit muuta. Ma klõpsan siin ekraanil, teen Ctrl A, Ctrl C ja lähen nüüd kõige esimesse sisublokki, kus on mul valik vastusega lünk ja Ctrl B. Ma saan selle sama vorminduse juba kätte ja salvestan. Siia saan nüüd kasti asendada selle teksti, mis mul vaja on. Näiteks see kopra tekst. Ja kui ma kuskilt mujalt võtan, siis oli Ctrl, Shift ja V. Ja sain selle kätte juba. Kui ma eile näitasin, et alustekstis on ridade vaheline kõrgus, on 1,6 selline, mis näeb ilus välja ja on lapsel lihtne lugeda, siis sellistes ülesannetes, kus teksti sees on mingid lüngad, peaks selle ridade vaheline kõrgus olema 2. Nii et ma muudan selle 2, sest et lünkadel on omaette kõrgus, nad on natukene kõrgemad kui see tekst ja kui nad satuvad kohakuti eri ridadel, siis nad hakkavad üksteisele sisse sõitma. Nii, ja salvestan. Nüüd muidu see tekst nagu sobiks mulle, aga see pilt on vale, ma tahaks siia kopra pilti. Kuna see pildi fail või pildi sisublokk on siin olemas, siis ma saan selle pildi, mis ma tahan siia luua, kas panna niimoodi, et ma võtan siit pilt, uue sisublokki, siis on mul 2 sisublokki pilt. Ja laen sinna siis pildi, mida ma tahan ülesandes kasutada. Või ma lihtsalt selles olemasolevas asendan selle pildi. Ma teen selle lahti, klõpsan siin, kus on vailide lisamiseks ja otsin oma pildi üles. Ja siis selle pildi, mis pardipoeg on, seda ma ei taha, ma ristikesega kustutan ära ja salvestan.
nüüd on juhtunud selline asi, et tekstis peaks see pilt olema, aga kuna seda pardipilti siin enam ei ole, siis meil on vaja öelda, et vaatake koprapilti. Nii et muuda. Teen topelklõpsu pildi selle ikooni peal ja valin siit uue pildi. Kõrgus ja laius mulle sobivad. Okei. Nüüd on see osa ka korras. Salvestan. Kuidas teksti lünki lisada? Peale seda, kui esimest korda on siin sisublokis mingisugune sisend antud ja salvestatud, siis siia ülemisse ritta, kus on sisubloki koht, siis bloki peitmisnupp ja nüüd kolmas asi on valikvastusega lünk. Nüüd sõltumata sellest, mis ülesande tüübiga on tegemist, siis alati siia vasakult kolmandaks ülemises reas see uus sisubloki tüüp tuleb. Lünga loomiseks on vaja viia kursor tekstis õigesse kohta. Näiteks tahan siin asendada järved näiteks õige, aga ma tahan, et tal oleks veel neid muid valikuvariante. Ja et ma teen selle aktiivseks. Klõpsan valikvastusega lünk ja lisan need variandid, mida ma tahan siia sisestada. See oli siis järvede, ookeanide, mis iganes, ojade ja salvestan. Kirjutan õigesti ka. Ojade. Ja siin on nüüd näha, et see lünk ilmub selle järvede asemele. Kui ma teen topelklõpsu, siis ma saan seda lünka uuesti avada. Lünk võib olla, siin vaikimisi on nagu sõnadena, aga on ka võimalus, et võib olla HTML kujul sisestamine. See tähendab, et siia valikusse saab neid vastuseid ka natuke vormindada, et kes HTML-i oskab, lülitab selle sisse. Ja ma nüüd siin salvestan selle nii. Ja nüüd ma saan näiteks selle märkida, et see tuleb näiteks kursiiviseks. Ja salvestan. Nii, siin on see lünk nüüd tekstises näha, milline ta välja näeb. Ma teen ühe lünga veel, võtan selle madal, kopeerin selle kohe õigeks vastuseks, teen uue lünga ja panen madal ja paneme näiteks kõrge ja salvestan. Eelvaates on näha, et need lüngad, kus on HTML-i kasutatud, näevad natuke teissugused välja ja siin on see järvede on tõesti siis kaldkirjas. Ja siin on täiesti tavalised sõnad. Ja siin on ka näha, et kui see ridade vaheline kõrgus oleks natukene väiksem, siis ilmselt nad hakkaksid üksteisel otsa sõitma. Et seda kõrgust tuleb vaadata. Nüüd, kuidas käib siis vastuse hindamine? Vastuse hindamine on üsna lihtne. Tuleb lihtsalt märkida, kas üks või mitu valikut vastust, mis siin õiged on ja arvuti hindab selle ära. Kuna siin saab valida ainult ühe, siis seda osa, et mida teha mitme valiku põhjal, et seda muret selle ülesandega ei ole. Nii siis, lähen uuesti ülesande sisule. Mul on olemas ülesanne, mul on olemas alustekst, kust ma näppasin siis kujunduse, ma kustutan selle ära ja kopra pilt eraldi sisublokis. Mida järgmisena teha? Järgmisena võtame avatud vastusega lünga. Avatud vastusega lüngas
valime uue sisubloki. Mis on avatud vastusega küsimuse ja avatud vastusega lünga vahe? Erinevus on selles, et lüngad on teksti või piltide vahel, aga küsimus on alati eraldi omaette sisublokk, nagu selline suurem vastuse kirjutamise kast. Praegu ma teen avatud vastusega lünga. Siin on siis otsusta ja kirjuta. Nii, ja siis kirjutan nüüd siia mingisuguse teksti ja salvestan. Peale salvestamist on näha siin tekstiredaktori ülemisel real sisubloki koht, siis on see bloki peitmisnupp ja siis on kaks lünka, on avatud lünk ja matemaatiline lünk. Ma täna räägin ainult avatud lüngast, aga samamoodi, kes tunneb huvi, võib mängida matemaatilise lüngaga. Nüüd on siis vaja märkida, et kuhu seda siis avatud lünka luua. No paneme näiteks, et selle loom, selle asemele me tahame, et laps kirjutaks ise. Et ma võtan siis jälle selle kopi, ma klõpsan lüngal ja ma lisan selle õige vastuse siia hindamismatriksisse. Nüüd avatud lünga hindamise aken. Vaikimisi on siin 20 tähemärki ja see eeldatav vastuse pikkus tegelikult ei piira seda, kui pikka vastust võib laps lünka kirjutada, vaid selle järgi siis muutub lapsele vastuse kirjutamiseks kuvatava akna pikkus. Nii et kui on lühike vastus, siis võib siia panna sugune, näiteks ma panen siia nüüd 5. Ta tuleb natukene pikem kui ainult viie tähelise sõna jaoks. Nüüd, kui me tahame anda mingit vihjet, nagu seal oli näidis ülesandes, et oli, et sõna algvormis ja siis siia võib selle sõna algvormi panna. Ma kirjutan siia, et elus olend vihjeks. Juhul, kui me tahame, et laps lünka täites ei, kui ta sinna lünga peale klõpseb, siis jääb vihje kaoks ära, vaid see oleks nagu algväärtus, et ta saaks nagu seda muuta. No näiteks, ma pärast näitan, et siis tuleks siia linnuke teha, et vihje jääb vastus algväärtuseks. Ja salvestan. Ja salvestan selle ka. Ja nüüd on näha, et tõenäoliselt need vihje oli liiga pikk, aga loom mahuks siia muidu ära küll. Ja siis ma peaksin tegema selle lünga natuke pikemaks. Teen uue lünga. Võtan siia loodust näiteks. Kopeerin selle, loon uue lünga. Panen, siin ma ei pane vastuse pikkus, siis te näete, kui pikk see vastuse kast on vaikimisi. Nii, ma lisan siia nüüd siis selle hindamise õige vastuse. Ja siia ma panen mingisuguse vihje, mis ei kao ära. Pikk sõna ja nii edasi. Vihje vastuse algväärtuseks. Mõnikord on vaja, ma näitan seda lünka ka, kuidas ta nüüd välja tuleb. Eks siis see lünk on palju, palju pikem vaikimisi ja kui lahendaja siin klõpsab, siis siin ei juhtu midagi. Näiteks on ülesanne, et otsusta, et kuhu on vaja tühikud panna ja kuhu ei ole, et siis saab siit ära võtta näiteks. Või kirjavahe märki kirjutada. Näiteks võibki panna lünka ühe lause, kus kirjavahe märke ei ole ja lapse ülesanne on siis need õigetesse kohtadesse panna. Siin kaob vihje ära lüngast, siit ei kao. Nii et kui on näiteks pikk lünk, ainult et siis on vaja niimoodi, et siia hindamismatriksisse tuleb panna
seesama lause täiesti korrektselt kõikide komakohtade ja pausidega. Ja kui näiteks lauses peaks mitu, ma ei tea, kirjavahemärki olema, siis tuleb ka otsustada noh, kõik need versioonid, et näiteks kaks on pannud ja ühte ei ole. Need kõik need erinevad versioonid. Kirjatekst, kui valida. Lünga välimus muutus. Ja nüüd saab natukene nagu täiendada. Ehk siis laps saab kirjutada natuke pikema vastuse. Kui me tahame nagu teada, et mitu sõna ta on vastusesse kirjutanud või ta ise peaks nagu seda nägema, siis ridade arv, me saame selle teha siis, et ta nagu tõesti ei ole seal teksti vahel, vaid noh, näiteks tabeliga kujundatud ülesanne, kus on mitu siis avatud vastusega lünka peaks kõrvuti olema ja siis me saame panna nad sinna ühte ülesandes üksteise kõrvale. Ja vastust saab vaadata täis ekraanil, seda lünkade puhul väga pole mõtet kasutada, aga seda kasutatakse avatud küsimuse puhul. Siis väärtuse tüüp võib olla tekst, täisarv või reaalarv. Ja kui on täisarv või reaalarv, siis võib see väärtuse tüüp olla ka mingi vahemik. No, nii nagu liukurul oli. Küsimuse maksimumpunkte pole vaja täita, selle täidab süsteem automaatselt ja võtab andmed maatriksist. Miinimumpunktid on samamoodi nagu eile rääkisin, et vaikimisi on null, kui siin ei ole midagi kirjutatud eraldi. Maksimumpunktid tulevad, siis vaikimisi punktid vastuse eest, mida maatriksist pole, on ka null, aga siin saab ka nende miinuspunktidega mängida, kui vaja on. Nüüd, mis on oluline, et kas siis eristatakse vastuses suur ja väike tähti, näiteks kui vastus on võrdsjärv, kas me loeme siis väikese tähega kirjutatud võrdsjärve õigeks või mitte. Kui meil on vaja, et väikese tähte õigeks ei loeta, siis tuleb siia panna linnuke. Siis kas tühikuid arvestatakse, on ka, et näiteks kas võrds tühik järv loetakse või mitte. Geograafias võidakse lugeda, aga eesti keeles ilmselt mitte. Nüüd tühikute, et kas seda arvestatakse või mitte, selle märkimisega siin peab arvestama seda, et tühikuid arvestatakse sellisel juhul kogu vastuses. Ja vastus on ka tühik, mis on peale sõna. Nii et kui laps kirjutab õige vastuse ja ta paneb sinna tühiku ja meil on siin sees, et arvestatakse tühikuid ja maatriksis ei ole sellist vastuse varianti, kus sõna järel oleks tühik, siis süsteem loeb selle vastuse valeks. Nüüd meie venekeelsete koolide õpilaste jaoks enamasti on siis toodud sisse ka see, et vahet ei ole, mis klaviatuuri nad kasutavad näiteks keemia ülesannete vastamisel. Lubatud tühi vastus on selline, kus on õige, kui laps sinna lünka mitte midagi ei kirjuta, siis selliseks juhuks on vaja teha kaks liigutust. Esiteks peab olema, et siin on linnuke sees lubatud tühi vastus ja maatriksis peab olema siis see tühja vastuse rida. Ma panen punkti ja siis ma nüüd salvestan. Nii, võtan uuesti lahti. Kui ma nüüd võtan selle linnukese ära ja salvestan uuesti, siis ma saan vea teate, et tühi vastus ei ole lubatud ja ma pean selle valiku ära kustutama. Nii et siin on nagu topeltkontroll. Siis need kolm järgmist on matemaatikute jaoks olulised, aga nendel ma praegu ei keskendu ja need ülejäänud on ka siis selliste keerulisemate struktuuriga testide vastuste hindamiseks. Kui lahendajal on siin kirev tekst märgitud ja ta siia saab vastuseks ka kirjutada, siis erinevaid sümboleid saab kasutada, et siit saab veel erinevaid asju võtta, mida siia panna õigeks vastuseks, siis tuleb anda need samad töövahendid ka lapsele, et ta saaks seda lünka
nagu täiendada. Aga üldiselt selle avatud vastusega lünga, siin saab märkida, et kas see on arvuti hinnatav või mitte, vaikki mis on arvuti hinnatav, et siin peab siis tõesti kõik võimalikud õiged vastused siia vastusekasti lisama, siis süsteem loeb selle õigeks. Et muidu mitte. Nii, salvestan. Nii, ma loodan, et selle ülesandega salvestan selle ka ära. Õnneks ta tuletas mulle meelde. Et selle ülesandega on korras. Nii, järgmine ülesanne. Pangaga lünk. Pangaga lünk on isenesest ka lihtne koostada. Uue ülesande sisubloki loomiseks võtan siis uuesti pangaga lünk. Ma panen siia samma mingisuguse olemasoleva vana tööjuhendi ja võtan teksti, mida ülesandesse lisada. Nii, ja panen rea kõrguseks 2. Nüüd kirjutan siia alla, milliseid valikuid me lubame lastel lohistada. Näiteks vastus 1, vastus 2, vastus 3 ja vastus 4. Ja salvestan. Seejärel on vaja märkida tekstis, kuhu need vastused lohistada. Peale salvestamist on ilmunud siis üles pangaga lünga loomise ikoon. Nii et jälle tuleb siin kursor panna õigesse kohta. Näiteks võtan selle raske. Ja selle asemel ma tahan lünka panna. Ja nüüd mul on siin need vastused olemas, näiteks, et siin loetakse siis vastus õigeks. See esimene valik. Kui, ja siin saab märkida, et mitu vastuste saab laps sinna lünka panna. Mõnikord eriti keele ülesannete puhul võib lüngas olla mitu valikut. Nii et see maksimaalne valikute arv on näidatud siin. Ja salvestan. Lahendaja näeb seda nüüd niimoodi, võtab siit vastuse ja lohistab lünka. Nüüd need vastused võivad olla ka mitte ainult sõnalised, vaid kindlasti märkasite, et siin on ka nupp kirev tekst. Ja salvestan. See tähendab seda, et vastus võib olla ka pilt, tabel või seda saab kujundada siis kogu selle redaktori võimaluste piires, mis siin nupureal on näha. Kui vastuseid on ülesandes palju, siis tuleks klõpsata sisse nupurea lukustamine ja see hüppab siia üles nupurida ekraani ülemisse serva, kui näete. Ja siis ma võin liikuda alla, aga see nupurida ei kao mul ära. Nii et ma näiteks panen siia vastus 1 asemele, panen vastus 2 asemele nüüd pildi. Võtan, mul on üks kopras olemas, eksploateerime teda täiega. Võtan teinud isikese kopra siia. Ja okei. Ja nüüd saab lohistada kobrast siia lünka. Lohistamisel on vaja siis tähele panna seda, et kui lai on see lünk ja kui suur on vastus. Kui vastus on väga pikk ja lünk on väga väike, siis lapsele ei õnnestu lohistada.
sellepärast et vastus lukustub siis, kui see taustkast on läinud halliks. Nüüd, kuidas seda muuta? Selleks tuleb lünk avada ja märkida vastuse pikkus. Siin ei saagi. Siis selleks, kui siin ei ole praegu, siis tuleks vaadata, kas mallis on olemas pangaga lünk. Praegu ei ole, aga siis me teeme selle kindlasti sellise pangaga lünga, kus need lüngad on juba muudetud suurusega, et on suuremad lüngad või väiksemad lüngad. Ja siis saab selle pangaga lünga puhul juba seda malli kasutada. Nii, aga ma lähen siia pangaga lünku nüüd uuesti tagasi. Ja siin on veel selline võimalus, et lahendada, saab pangast lohistada, praegu on meil aktiivne, et saab lünkadesse lohistada, aga tegelikult me saame nagu lohistada ka niimoodi, et teksti sisse sõnade vahele. Ma loon uue siis pangaga lünga sisubloki ja see on nüüd väga selline kirjavahe märkida spetsiifiline asi. Märgin, et teksti sisse sõnade vahele ja salvestan. Ja nüüd juhtus selline asi, et lahendaja saab need vastused, mis siin on näiteks punkt ja koma ja hüüumärk, siis teksti sisse panna ja saab otsustada, et kas siis on keskel, paremal või vasakul ja tegelikult saab ka ülejäänud lünkad või nende vastuste puhul siis otsustada, et kas kuhu see reastub, näiteks liitsõnade puhul on nagu, kui see pank on sõna alguses, siis ta võiks nagu paremale joonduda. Nii, ja salvestan. Nüüd on all on näha, et iga lünk siin on omaette ID-ga ja siin saab siis otsustada, et millistesse lünkadesse seda vastust võib panna. Nii, ma tahan nüüd tegevusega sassi ajada. Võtan siit ära ja nüüd teen topelt klõpsu. Kohe. No nii. See tuleb nüüd kogukam. Ja kogukam, et siia saab panna. Aga panna saab ka igale poole mujale. Nii, selline ülesanne. Järgmisena vaatame sellist ülesannet, mille nimi on ristsõna. See on harjutamiseks. See on väga lihtne ülesande tüüp. Kõigepealt on vaja siis luua ülesande sisu ja uus sisublokk ristsõna. Nii, täita ristsõna. Ja kõigepealt enne salvestamist meil on vaja endale ette saada seda ruudulist paperit. Nüüd siin on vaja anda siis ette mitu rida paremale ja vasakule meil on vaja. Mul on praegu vaja ristsõna, kus on 4 rida ja 9 veergu. Nüüd ruudu suurus, salvestan ära,
Ruudu suurust saab muuta, et siin praegu täpselt selline ruudustik lapsele ette tulebki. Nüüd selleks, et hakata ristsõna looma, ma klõpsan siis ruudul ja siia võin anda vihje. Ma panen siia näiteks päikese pildi ja ütlen, et see läheb paremale ja tähtede arv on 5. Ja siia ma kirjutan ka päike. Nüüd vastuses olev tähtede arv ja siin sõna tähtede arv peavad kattuma. Muidu süsteemile see ei meeldi. Täidame ka järgmised ära. Näiteks siia kirjutan mingisuguse arvu. Nüüd 12 miinus 10, et peaks nagu arvutama, siis tähtede arv on 4 ja siia maatriksisse kirjutan 2. Nii pikk sõna ei mahu ära. Muidugi alla, paremale. Ja siin selles ülesandes siis punkte antakse selle järgi, kuidas hindamismaatriksis on, et praegu mul on niimoodi, et selle esimese vastuse eest, selle päikese eest ta saab 1 punkti ja teise eest saab 2 punkti. Nii ma salvestan ja siis lahendamise vaatesse näeb siis niimoodi välja. Ma sain 1 punkti, ma sain ainult esimese vastuse eest. Nii, kas teil on vahepeal tekkinud küsimusi? Kas kõik praegu näevad pilti või peaksin värskendama? Tore. Kristi, kas sina ka näed? Ai, siin on vastus juba, et näed ole. Näed. Hästi. Võtan siis järgmise ülesande ette. Ja järgmine tegelikult täna ongi mul ainult avatud vastusega küsimus. Ja valin siis selle sisublokist ülesande tüübi avatud vastusega küsimus. Nüüd küsimus või tööjuhend on jälle selline klassikaline, et näiteks mul oli selles näidistestis selline ülesanne, et koosta väike kiri ristsõna vastuse teemal. Seal oli õige vastus. Õige vastus tuli ristsõnast välja piim. Ja siia saab vajadusel siis seda tehnilist töökäsku muuta. Nii, salvestan ära. Nüüd meil on vaja anda lapsele ette siis, kui suur on tema kirjutamise aken. Et samamoodi nagu siis avatud vastusega lünga puhul, kus vaikimisi oli nagu üks, siis siin avatud vastusega küsimusel, nüüd üks rida, et sinna siis tuleb see ette anda, ütleme, et rea pikkus on siis näiteks 100 ja ta võib kirjutada 5 real. Ja ma panen siia ka näiteks, et kiri peaks olema umbes 60 sõna. Nii. Nüüd vihjesse võin kirjutada, et kirjuta vastus siia kasti. Ja siin on sama moodi nagu siis avatud vastusega lüngas, et vihje võib jääda vastuse algväärtuseks. Ja tema siis võib seal midagi muuta. Nüüd kirjeldekst.
salvestan ära. Sellega saab otsustada, et mida siis teeb näiteks Enter, et kas alustab uut lõiku või uut rida. Kui kuvada sõnade arv vastuses, siis laps näeb, kui palju ta on. Ja siis kas hinda saab tekstis vigu märkida või ja vastust saab vaadata täisekraanil. Ja ma panen, et nupuriba on ka lahtri sees. Kui kõik ülejäänud ülesande tüübid, mida me siis eile oleme vaadanud ja täna ka on arvuti hinnatavad reeglina, noh, välja arvatud avatud vastusega lünk, mis võib olla, et keerulisemate vastuste puhul, et on vaja endale ära hinnata, siis see ülesande tüüp on vaikimisi inimhinnatav, sellepärast, et teksti me ei ole suutnud arvutit hindama õpetada. Ja siin on samasugune hindamismaatriksi, ütleme, kast või lahendused, nagu siis avatud vastusega lüngas. Ja reeglina on selles ülesande tüübis vaja ära täita siis maksimumpunktid. Näiteks ütlen, et 10 punkti saab sellest. Maatriksit ei täideta ja kui just ise ei ole nagu see ülesande koostaja ei hinda ka, et siis siia peaks kirjutama siis selle õige vastuse. Mul on vist ikka kopratekst siin kogu aeg klipis. Ja siis seda, et kui laps tahab õiged vastuseid vaadata, kas talle siis seda kuvatakse või mitte. Nüüd, kui laps kirjutab seda või täidab seda ülesannet, ma nüüd võtan selle lahendamise vaate, siis on siin sellised veidrad nupud, mida tegelikult kõik ei ole vaja kasutada, aga osa on. Ja kuidas me saame siis öelda, et mida laps võib kasutada? Selleks lähme ülesandest sisu ja kerime päris alla. Siin paremal on lahendaja tekstitoimeti seaded. Kui siin klõpsata, siis siin saab ära märkida, millised on need nupud, mida kuvatakse. Et kui tegemist on rohkem matemaatiliste sümbolitega, siis on need aktiivsed. Ma praegu võtan need ära. Kui ta peab juttu kirjutama, siis ma oletan, et on neid vaja just ei lähe. Edasi tagasi tõenäoliselt on vaja. Siis võib-olla mingisugused kujundamise nupud, joonimise nupud ja nii edasi. Nüüd see oomega märk, see täiendab siis avab, nagu te enne nägite ka, ta avab siis erimärkide selliste või sümbolite loetelu selle tabeli. Ja seda, et kas ta saab oma siis seda vastust ka kuidagi kujundada. Nüüd see noolekestega nupp maksimeerimine on eriti pikkade tekstide puhul väga oluline. Ma salvestan ja lähen nüüd uuesti. Alati salvestan siit ka, lähen uuesti lahendaja vaatesse. Siin on kõik need nupud olemas, mida ma sealt lubasin õpilasele vaadata ja kui ma klõpsan maksimeerimise nupule, siis kuvatakse nagu lühendatult Wordi akene see pikeneb vastavalt sellele, kui palju siia vastuseid kirjutada või kui pikalt. Ja kui uuesti seal minimeerimisel klõpsata, siis saab sellele tavalisele ülesande lahendamisele lehele tagasi ja siin kuvatakse ka, et palju neid sõnu on. Ja et seda näeb siis hindaja, kui palju on laps kirjutanud ja laps näeb ise ka, mitu sõna ta on kirjutanud. Nii, ma arvan, et mul on tänased ülesanded kõik nüüd läbi käidud. Vaatasime, kuidas valikvastusega lünka luua. Selles testis on see kujundamata, et on ikka sellel hallil taustal. Siis kuidas on lüngad vihjaga ja ilma vihjata. Kuidas siis pangaga lünkaga ülesannet teha, väike ristsõna ja tekst.
Nii, küsimused. Või me tänaseks lõpetame või te olete proovinud juba lahendada mingeid asju ja on ja nüüd on küsimused tekkinud. Nüüd ma saan vaadata ka siit seda. Kui Ele, kas võib otse küsida või peaks seda chati kaudu küsima? Nii. Nii, ma küsiks seda, et aga kui ma alustasin seal tegemist ja mul jäi pooleli seal minu töölaual, kuidas ma need oma pooleli olevad asjad üles leian? Et kuidas ma seda... Ja ma mõtlesin, et ma näitan seda homme, aga ma võin täna ka näidata, millal on no, aega. Just, et juba proovid siis jääb midagi pooleli. Ma kohe panen siis selle uuesti selle töölaua siia. Siia ette ja kui ma nüüd, kas te näete mu ekraani? Ja. Nii et kui ma nüüd selle minu töölaua võtan, siis need ülesanded, mida ma olen loonud, on siin ees töökogumikus. Ja kui ma võtan selle lahti, siis üldandmetes on näha ka, et see on koostamisel, et põhimõtteliselt koostamisel olevat ülesanded testi panna ei saa, et selleks peab ta olema valmis. Kui need ülesanded siit ära peita, näiteks ma koostan mitut ülesannet, aga tegelikult mul on siin keset töölauda töökogumikul ka sellised siis kas diagnostilised testid või valmistestid, millega ma tahaks edasi toimetada ja siis võib siin töökogumikus olla see hulk päris suur, siis kustutan nad siit töölaualt ära ja siis nad tekivad, kus on detail otsing ja märkida, et olek on minu koostamisel näiteks. Ja siis siia need ülesanded tulevad, ma saan nad uuesti enda töölauale lohistada, aga ma saan nendega ka toimetada ilma, et ma peaksin nad töölauale lohistama. Selge. Nii. Siis küsimus, et kas saab kopeerimist keelata? Praegu ei saa, aga tean küll seda probleemi. Jah. Küll aga nendel igasugustel katsetustel me oleme varem teinud niimoodi, et me oleme keelanud brauseri siis selle õigekirja kontrolli. Aga seda siis, kui laps on kodus, siis ta kasutab teist brauserit, kus seda ei ole, aga teatud asjadel, teatud ülesannetel või testidel seda saab kasutada. Aga praegu jah, saab kopeerida mida iganes. Nii, kas on veel? Olete te veel katsetanud midagi? Eile oli küsimus, et kuidas pilti saab sinna ülesandesse panna. Ma loodan, et see sai täna ka üle korratuda, sai vastuse. Rohkem mulle ei ole praegu küsimusi tulnud, aga siis kohtume homme. Nii, ma panen nüüd, lülutan välja. Aitäh sulle, Nastja. Aitäh teile kõigile.